Bɔhiri n-nyɛ baŋdi maa, miri ka a ti ʒiya ni a yab doo mini bɛ a la biɛhigu ka di nyɛla saha shɛli kam o suhirila la kɔbu bihi zuɣu, dinzuɣu nyin bi lan bɔri ni a tib o, nyin na bi nyara. Lala zuɣu nyin bi lan mi daŋ ka lee tam zɔsimli yɛla, domi ni simli din viɛli garila daŋ. Ni ŋun mali ka a mi ni paai, nima ŋun ka a gba kariti ni o nya. To a ni ti mi ni a yi doli so a ni bɔhim, a bi bahir o. Ŋun ti yɛli a ni din taai kpaɣi bee din tu, a bɔrila soli ka a min o niŋdi a min o laɣim gbaai, yin maa ka a zaŋ o lɛbi a gba ninkurigu n-gba puhir o ka kaar o yuŋ ni wuntaŋ ni, di yi niŋ ka a min o yi ba daansi ni taba. Ka yi bi ba daansi, amaa daba ata dabisiba bee a niŋ wula ka di gba bi kɔŋ na. Di ti ku kali a pahi m baɣa kanim ni bee n kali a m-pahi ban teeri niriba yɛla ni. Nir yi na kul bi viɛli ka a mi niriba, di yi ti viɛli m-pa shɛli a ku lan labi ba. To amaa di na bi yɛn viɛli ka a ŋmaai bahi ka di ti viɛli ka a di di kpe yɔɣu pahi, ka a bola zɔsimli pa pahi, ka yɛla sa lee ti kariti a ka a pa bɔri ban daa mi a maa shee di ku lan tooi gbaai. A yi kana ti lihi tuuli bia yi gbihira ka di nyɛla o gom maa puuni o gbihirimi ka yɛri yɛltɔɣa ka dɛdɛ bala Dagbanli di malila bukaata ni yin ba maa yiɣisi zani hali paɣaba ban bɛ dabba ya ni yili daan nim bee dabba ban mali paɣaba bi shab mini bi paɣaba yirina ti kompileena ni ŋun yidana yi kuli gbihira o yɛrila yɛltɔɣa so ŋun biɛni gba to ka yɛltɔɣa maa ka ŋun yɛn yɛra ŋun ku yɛn domi ka taɣandi o noli ni ka o dirimi la o ku yɛn domi kuli taɣandi o noli ni n ŋmɛri o zinli n mali o zinli ŋmɛri o dee o ni kpahari o nyina ka di nyɛmi yaa ŋun sani o di gbihirimi maa bee ŋun gbihirimi ŋɔ amaa ka di gaani so mi gom domi ŋun na ʒi n nyɛ lala Domi ni gba suumbiɛri lan tumi ni a neeg o ʒili ka gbihi naa ni ka o gba lee gbihi. Amaa di yi niŋ ka di nyɛla a yɛn chɛla gba suumbiɛri lan ni o be a tooni, o gba suma ni kari nyini gom. A ti ni ti yim na labi bo gom samli lee labi kpe nti yoli. Di zuɣu nira yi ti gbihiri ka yɛri yɛtɔɣa zaɣ biɛɣu m-bala, di bi viɛla. Lala ninsala a ti bi baŋ o ni yɛn nyɛ so, o yɛn nyɛla suhukpeŋlana. Suhukpeentali mi pirimi suhukpeentali di pirimi ti mali suhukpeŋlana ka di nyɛla ŋun nini bi zabira ŋun bi lihiri so zaɣila ni paai shɛm o wula ka n gba yɛn niŋ ti bɛ ka ŋuna ŋun bi lihiri lala suhukpeŋ n bala a ku tooi zaŋ o kpee yihi o waazu ayi ŋun suhukpeŋ nyaŋli A ni ku tooi zaŋ o kpee yihi o waazu maa din ka a yɛn zaŋ saɣi o maa. To so bo n-nya ka a di yɛn zaŋ baŋsi a bia ŋun na ka ni o gba zaŋ lala dini maa leei daliri n-gba mi o ni yɛn niŋ shɛm ka o gba naba zani tiŋa ka o lihiya domi ni yinim ban lihi o ka o nyina bili. Ka di yi ti niŋ ka di nyɛla ayi ŋun bi bɔri gba ni ŋun baŋ zaɣila nyɛya bee o bi nya ŋun ti yɛri a n gba ni bi saha m-bala. Ni bɛ zaa saha ni yɛn kamna. Saha maa mi yɛn kamna ka a do duu gbihira. Saha loori mi n-kuli kana ti za so yiŋ sambani ni n-niŋ halli ka ŋun ti yina n-nya loori maa ka yɛn ni Naawuni yaa ni o bi baŋ ni loori ŋɔ kana ni chɛ ka o mali shili leei dee n-yina ka o taba nyaɣinyaɣili ka ka gɔɣa ka shɛba nyaɣinyaɣili ka ka jinjama ka shɛba kpe ba bi lahi nya polonima ka ŋun ti na kpuɣila jiŋlaa ni ŋun paɣi o nini o ti yɛn kani o chaŋya. Bin kam bin yɛn niŋda to ŋun yɛn puuri limi bin yɛn tarita ŋun yɛn puuri limi din ti niŋ daba ayi to ŋun mi daba ata dali ka ŋun yɛn wumli ka ti paai ka di naai suhu maa bɛ yɛn zabiri yɛla zuɣu to di zuɣu suhukpeentali o suhu maa mii ni yɛn kpi luɣu shɛli polo lala yaɣali ŋɔ polo ŋɔ nyɛmi O bee n-teeri din be tooni. Man niriba zahindi zahima, ka so kuli zahim zahimli ka neei biɛɣu ka kuli ku lan tooi buɣisi. To zahimli ŋun polo ŋuna ŋun kuli ka di bukaata, ŋun ku tooi zahim zahimli ka teei li. Ŋun kuli yɛri zaa, o bi zahindi zahimli. Nira yi ti kuli yɛra, to o ka zahim zahindiba ni. Hali yo biɛɣu yi neega ka a yi bo o zaɣila ka bo yɛtɔɣa ka a sa yɛrila o, yaa ni ayi ni ŋun bi mi di yɛla. Ni o sa yɛrimi, ni ŋun bi mi lala. To a mi zahinli puuni daa zama sa bala, to ŋun bi lan mi. Di saha n yɛli so ŋɔ nyɛla niriba ŋun gbihiri ka yɛri yɛtɔɣa. Ka yɛri yɛtɔɣa m-bala. Ɛhii, di bi doli, di bi ʒila ŋun ŋun suhu m-kpiri ka o suhu bi zabiri la, ayi, ŋun bi teerila lala dina ŋɔ. Bɛ so ni tooi kuli yɛri bee so ni tooi kuli gbihiri la n-ti kuli la. Ka a bi baŋ lari maa ni yi luɣ shɛli polo la ni din ku o lari, ka biɛɣu ti neei bee ka a kpuhi o gba ka yɛ o zaɣila wula? Yaha bɛ ka lari bee bo n-kuri a lari? Ka o yaa man bi la ka lan labi mali dɔni. O bi la maa, zahinli ka o di zahim maa, shɛli n-niŋdi ka di.